Dhup isi joko dhup ong la. Pini nelitum dak Diphu rongsopi Khorsing Terang Chikimo Amiri along itum Diphu Active Reporter pen patirpi ponsi kedamtang 2005 aningkan Charchim along adai avepin pen Karbi akhei atum mane pangthek thekthe atum apran kamodet aso aphuthak nelitum kami ning duk chepaklangsi pini Chikimo asai dengponlo nelitum dak Diphu Active Reporter pen. Laso along nelitum dak auto keve, auto truck keve katang atum abang atum mane me nelitum nangcherapdunlo, lasi nelitum bangso Chikimo ada ning duk chepaklang angthek nelitum adim along paridun thekthe setame la Diphu along dokrong namaya pu chepangrumsi dak auto keve korte dam pen lapen tane tum reporter mate terang keklem lapen korte dam pen chepangrumsi pini Chikimo asai ane tum dengponlo. Pini dak Diphu rongsopi along, Diphu market along, Jambiri Thong arung nelitum APHLC aparty pen pini October tarik 17 Charchim District along itum Karbi atum adai avepin atum aphan pangthek thekthe atum apran armudet. Ahoklo nanglitum nangkarju alam, neli abangke ahok pen mate nanglitum chinilo, neli rat chari asai alongsi do, rat chari asong alongsi do, neli PHLC alongsi do. Sitame pini jasemet pet ilitum ladak song dhorom party langdam nangne, lapen ake-ik ake-el pu itum chipu nangne. Lasi pini ilitum song dhorom party chipupe pin pen ladak nelitum All HDP Youth atum sitame Chikimo asai abang dengdunlo, lapen pi apotsi ilitum pini Chikimo nangkok ma pulotangte lake Karbi Anglong angkangpi tame chinilo, pini ke kopi arni ma pulotangte, pini ke English pen pupo Black Day lapen Karbi pen pu arni ke-ik. Lasi ilitum ke arni ke-ik pusi pini hokponlo, lasi alam pe alam ke pini ke Friday bazar ta do, Hukurbar bazar tame langdam-et pote itum Hukurbar bazar anta pini pavang longledet nangji. Athe pini Karbi Anglong ta lake kangkil arni pusi ilitum hokpontanglo. Hala 2005 aningkan pen pini an ke ningkan ingkoi choktanglo. Lasi haladak alanglitum karlitang saidelo, alanglitum kithi abangke more than 43 jon do pu. Lasi hala kithi abangphu bangphi atum aphan nelitum alanglitum aphan kachikimo sitame alanglitum aphan thang kipi kepajir move. Sitame nelitum chikimo nangkok abangke ning duk alam abangke lalo, alanglitum aphan pi pajir move tame nelitum candle eso-vet pen tame alanglitum aphan kedo sining hem rengme mate chom rengme chomrongso kedodun long pameji aphansi nelitum tame ning duk chepaklangdunlo, chikimodunlo. Lapen neli kipudam kangtung abangke halaso ahut ke CM abangke komatlo ne chinine, halaso ahut abangke tame halaso ahut birta along ateng pulote halaso ahut ke CM kechovek atum tame initiative dengde pu. Halaso ahut CM kecho abang initiative deng asonte hala 43 jon kethilot a-Karbi atum thithedetji apotlo. Sitame halaso ahut komat tong CM kecho ne neli ta la-an abang chinine. Sitame isi abang ning duk alam abang vangjuilo. Athe halaso ahut Karbi pu pen apran kedam di ekdom nangchinek pekhangjang di, henru kahebat asonsi ilitum aphan nangpathipi. Lasi ning duk pekhangjang. Lasi haladak kereng atum ta do pu, kereng atum aphan tame isi anok bepo, isi hok nangpo. Lapen hala kethilot abangphu abangphi sitame itum khei longri longpat apharman si apran kedamlo itum hokpon nangji. Lasi nelitum ke pini ke itum song dhorom lang chepupe pusi nelitum sitame vanglo lapen ladak jasemet pet kachoroji abangke dak HDP Karbi, KSA Karbi Lo Charli Asong aphan ta choro nangji, athe alanglitum tame lapuson asai angdeng ka-organize thek alanglitum aphan ta chorolo. Lasi chethan nami pulote dopik ilitum dak Borjan along sitame, lasi neli dak isi pachini jasemet pet Borjan arat aphan, methang arat aphan pini pachiniji. Pini 17 October pulote pini ke Black Day arni ke-ik arni lo. Lasi pini chot kali ilitum dak kachingrum nangji. Kaprek kaprek